Bueno, aquí tengo un slime que mi amigo está detrás, si quieres saludar, si no, no, o pasa tu Hola. mano. Ahí saludó. Es uno que apareció en mi sexto o séptimo, cuando hicimos 50 preguntas sobre mí. Ahí apareciste tú, po. 10, no sé cuánto hicimos. Y vamos a arreglar este slime. Bueno, si son Fumigumi, pueden ocupar agua. Agua, sí. Pero graba para acá, por agüita. No graba en ese cochinero. Agüita, ya. Grábame a mí. Perfecciona a mí. Bueno, ahora vamos en un pocillito si quieren donde lo tengan guardado. Yo lo tengo en uno donde ven empatía en el colegio. Ahí, bueno, que allí. Y ustedes lo ponen ahí. Si tienen una cuchara mejor, más o menos que tengo una cuchara. Que esta cochinita. Y agarramos una cuchara de agüita sin que se nos... Y hacemos orificio ahí. Y luego lo van removiendo como ustedes quieren. Aquí. Y si les queda pegajoso, tienen que seguir amasando. Como a mí se me está poniendo así. El otro slime. El que tenía bien. ¿Morado? Sí. Este. Lo tenía. Tenía enamorado igual, pero este es café. Bueno, es el mismo. Solamente que tenía No. Si les queda así, tienen que amasarlo mucho. Y me he manchado. Bueno, me limpio. Hoy día es viernes y el cuerpo lo sabe. Bueno, mi cuerpo sí sabía que hoy día es viernes. Todos sabían. ¿Ah? Así todo. El mío sí. Tienen que amasar mucho, mi mamá. Amasar y amasar. Si les quedan cochinas como yo, como que parece que me limpié con las manos. Pues no, tienen que seguir amasando y amasar y amasar. Y así se les va a salir. Me limpié con las manos en el baño. Oye, graba para arriba, ve la cámara. Bueno. Eso. Tienen que amasar. Este video no sé cuánto va a durar, pero yo espero que menos de 2 minutos. Ya llevamos 3 minutos grabando. La producción creo que se está cansando de grabar cuando tiene que grabando más. Bueno, si querés grábate también, habla así. ¿Se acuerdan de mí? A ver, sí. Yo también tengo un canal. Sí, vayan a suscribirse, se llama Andy Arena y sale un cosito azul. Con la. Y le limpié con las manos culito. Es como que no tengo el like. No, pero sí es. Parece como que no es slime. Caca pegajosa. Chicos, tal vez yo subo un video con mi amiga en mi canal de Minecraft. Ahora mismo cuando paremos este video, tal vez voy a subir el video en mi canal. Así que vayan a verlo. Bueno, no se vayan de este video. Y capaz que les salga por aquí o por aquí el enlace del video de mi amiguito. Ya tengo manos de caca. Escuchan el perro de mi perrito, que ya era igual que lo dejé hacer. Y no lo saqué a pasear. Dice que lo tenía que sacar a pasear ayer. Hemos ido a ver nuestra mascota. Antes de ayer no nos fuimos. Es que nosotros tenemos una mascota que está por allá y en una cancha de patinaje y no la hemos ido a ver, solo ella.
pero yo no, la extraño. Sí, no está. Solo están los hijos. Oh. Creo que ella se murió. Mamá encima no tenía alas, tenía las patitas malas. Por eso se tuvo que ver morir. Se fue al cielo ya, pues. Ujú. No te pegué en las manos. Mira, me la despego yo, no me la despego yo, no te lo olvides. Tengo que tener 100 manos para amasar esto. Bueno, esto me voy a demorar un poquito. ¿Cuántos minutos llevamos grabando? ¡5! Minutos seguro. Las manos con el slime chicloso. ¿Quieres amasar? No, no creo quedarme con la mano de caca. Con las manos a sabor a caca. 6. Ahora llevamos 6 minutos. No quiero ni cerrar las manos porque sé que se me van a pegar. Y tendrías que hacer todo, ¿verdad? Sí, no sé por qué hice esto además. Quise grabarlo y además mi amigo quería jugar Minecraft. Y yo le dije, mejor grabemos un video y me dijo, ya, bueno. Perdón también por no haber subido videos porque con el colegio se me Olvida. olvida y tengo que dormirme más temprano. Y ya como es viernes y el sábado me duermo a las 11 Yo a la 1. Alguna vez. de la mañana. Sí. Ya me habláis. Ya. Si estoy despierta no sé si me quedo dormida hasta la 1. Acá, dime la hora que son acá, por favor. No te 7 pegues. minutos. Llevamos. Ya Las llevamos. 5. Las 5:28. Son las 5 y va a terminar como a las 6 directo. Este en vivo. No, en realidad no sé por qué lo hago tan largo mis videos. No, casi no lo ve. No, algunas veces lo hago de todo. Sí. Soy floja. La que escucharon hablar es mi hermana. ¡Mana! Ahí habla. Nada. Ahí me habló. ¡Nada! Siempre nos hablamos así. No me gusta gritar. Ve, ya se me quitó de la mano. Pero... esa parte la voy a desquitar del video. La voy a cortar. Pero tengo. Pero no sabemos cómo. ¿Ah? No sabemos cómo. ¿Tú sabías ¿De qué cosa? cómo cortar el video? Sí. ¿Cómo? Con las manos y con los pies. ¡Ay! Aquel que caminó sobre las aguas. Oh, música si querés. Está con tu pie. Está. Mira, aquí está mi cero. Muéstrale tu cuenta si querés también. Mientras que ella amasa, esta parte va a ser de mi video. Hola, ¿cómo están? Yo estoy súper bien. Con 7 baterías. Miren, tengo el slime. Sí, yo estoy grabando con las manos. Estás cochina y la cámara me va a quedar cochina. Toma ahí un poco. De las manos con cámara. Déjame poner música. No sé si estoy grabando bien, pero si grabo mal. No, grabé mi cochinero. Miren, ¿Qué hice tengo? caca. Caca seca. Y aquí mi amigo ve al té Donato. Sale sin polera. ¿Veía revoltosa Recoleta? ¿Quién? No. Ay,
mire, perito. ¿Qué? Mi amigo ve chistes. Ten cuidado. Ah, este me gusta, me escucha. No, este también, amigo. Me da una mitena aburrido. Ya hermano, me quedo mío. Si quieres me video, vale. Busca mi casamiento. ¿Alguna amable que no le pese el potito y le ceda el asiento al abuelito? Sé que me escucharon, no se hagan los tontitos. Buena señora, pero en 5 minutitos. Soper, mi permiso que me tengo que bajar. ¡A mi celular! Este viejo no me deja de mirar. Amiga mía, hay que hacerse respetar. Y te lleno en el carro, señores pasajeros. Ya me tiene Tanto está rapero. Toca el timbre, me bajo en el paradero. Ya no importa, igual la quiero. Soy la abuelita chiquitita entera atenta, haciéndose su ocupado y se pone violenta. Apenas caminaba y ahora corre la pulenta. Parece de 15 y tiene más de 90. ¿Cuál es esa? La mamá me... No me gusta. ¿En serio? Mm-mm. Estoy acostumbrada. Hablan de mí, pero ni una llamada. Quiero. Estoy cansada. Oh, no estoy grabando con el hoyo. Don't worry about me, don't worry about me. Ya chicos, vamos a parar este video para subir el video de Minecraft. Adiós.